Mare dumediseng betso mo maitseboeng ano jaaka re ntse re taboga le kganya rona ya go nanabela jaaka re nanabela ba getso re tsamaela ko nakong ya dithopo ha re tsamayang teng ha re tsamaya ka go nanabela re tsamaya ka nanabelo e nngwe ya maemo a go godimo ke a goroga ke tswa ko debating tsa Gaborone Bonington South go ile gore re le ba lekgotla la Botswana Movement for Democracy re romile Thomboto moropisi ba ile gore ba ne ba re ditseketsa gore ba mo tuile skane ke ntse ke boka batho hela lo re halo ba itse ombe le mo tuile ba ne le re ditse mo radio le mo tuile and then re bua ka mo parlamente wa gompieno wa Domkrag yo le mo parlamente kana yo ne le mo parlamente nyetswa batho ba Bonington South le mo tuile le lona ke tla re leta utona ra itshoma sisi o mo tuile na botswa potso hela motho ya gore go ko parlamenteng kwa kamalo ba ne go ntshiwa melao ka kanyetso e leng gore Batswana ba ne ba sa batle e ba bangwe ba ne ba betswa ba bangwe ba tsengwa mo tronko wena o le mo parlamente wa party e busa o no reng ka kgantse ka maabane helana le ditseni no reng a o no dumalana kana no sa dumalana e lore me potsone ne tsamela thata go gore le na le dumalana le madomkraga gore melao eo e hete e rentswa dipalo di ne di gana go kopana le gore ga go dipalong tse di bategang ka gore ne ga diriswa di calculator thata go ko parlamenteng kwa malobago ene are ene le secret ballot so a gona po ka ba are o dumetse gongwe o dumetse gongwe ga a dumela yaanong gone ha ne ke akantse gore gongwe ke ba bega dikgang ba botse potso gore me gone ka no re ha mo parlamente ga o ne o dumalana kana ga wa dumalana na mo ne ka akanya gore tshwantse re ba botse potso eo gompieno ana nka bua ka Letshwiti ke mongwe wa ba bega dikgang ba leng gore ba tsamaya le kgantse tsa di parliamentary debates tse leng gore ga botsa Henry o gona go botsa ka kare wa go sotla tele ke rata ka ta ba botsa ka teo kare wa go sotanyana moteng ebile ke letsa gore o kare Henry o ka pikiwa mo di presidential debate ka gore ne ke letsa gore go tshwa le Henryana hana na le teng mo presidential debate tsa 2019 kana nka bo na re tsamaela ka a botsang ka te gore kare mo parlamente wa Bonington South asna na bua gore ene ko parlamenteng ene itswaile go ne go le secret ballot so a gona po ka buang gore na dumalana kana na sa dumalana mme hela ene gore na wa ka ene na sa dumalane ke bangwe ba batho ba ba shotisitseng dipalo tsa ga ta utona masisi a santsa tsamaile ile re kwape ba ile go China mo parlamente wa Gaborone West a ba shotisa dipalo tsa gago kwano yaanong hasna na re ne le secret ballot ga gona po ka tswanga itse kana a sa itse gore position a go ne le ne go solela gore saka yo jane a ba mmotsa gore mme mokaoleng ka re ha le bathopi ba gore editse a sone na kwa gore bolela bathopi gore wena position eno e tsere with regard to melao eo ke ife bathopi ba itse
gore position ya go ne le eng gore position ya go ne le bathopi ba gago ba le mo gone kana ne le ya domkrag because the questions that he was being asked le neng a e botswa ke ntlhopheng wa bo councilora jwa ga borone north suburbs Rebalisi Nchenje one a mmotsa gore mo kaoleng wa re wa go buelela batho mme nna ke le Nchenje ke motho o ke followang debate tsa ko parlamenteng mme go kwa gona le tsamaiso ya bo the eyes have it leng gore e go pateletsa wena o le mo parlamente wa ga borone Bonington South gore o dumalane le madomkraga a ga lona lo ganane le ditshutiso le melao kakanyetso e ka tokahatsa matshelo a batswana gore mo eleng gore o hella o tsamaya la ka gore ministera ka bo morwaeng o kile a sutisa gore sengwe le sengwe se se tswang bo bathong ba kganetso le segane le madomkraga a re sengwe le se gore go sa kgathaletse gore se botlhale go le kanakang hela ha se tiswa ke batho ba kganetso le sogane mme a ntse a itse gore go ngwanyana ko pele tsone tsene di ba di gana tsele ba go di tisa bo batla ba di dumela ka gore anong di ntshiwa ke mongwe wa bona gore that is the game that they've been playing for them ba keta hela ka matshelo a batho hela ana gore this thing se thokala gore se itiswe today la se gana today and then go tsenga le batla gore le go sentsa kana go ya lona a bo le se dumela kana go ya lona and this is what we have been seeing ka puso ya domkrag ne ke soloetse gore saka yo jane a mmotse potso gore mo kaoleng wa re ne le secret ballot bolela ba thopi gompieno gore ono wa tlhopha eng kana go eo ine ke tsentse Henry ha kere Henry ke motho wa go botsa motho ka re wa mosotla itlele ke mo reditse Henry ka botsang ka teng ba bangwe ba dumela gore o rumilwe ke domkrag na isa mpe mo seemong sa gore ke dumela gore o rumilwe ke domkrag mme ke letsa gore a tsene mo debating tsa presidential ka gore ka rata go botsa batho ka teng gore ka ke batla le demonstrate la gore Henry Letshwiti o ira yang gore potso e tla betswa gote ta utona re tsoma sese o kulo wa re o lolope o ngwana lolope wa elatswa ya no re bolelle gore a o rotwetsa gore mo lahatsi la Botswana motho ka tlhatloga maemo karana se a iletsang go nna sone mo botshelong ka tsela hela ya bolope ga o sa lopele ga o ka kwa wa khona sepe mo lahatsi la Botswana e beta utona masisi a hiwa sebaka sa gore a arabe ba re ha ke se ke be ke reka tsatsi lepe ke le lope ha ke se nko ibile a gatella ke reka tsatsi lepe ke le lope Henry Letshwiti ha e tshwere yone ha utwa ke gore a ke re nka betšha ka Henry Letshwiti ga e tshwere ha tautona sena na araba lo tabara ao tautona a ke re go teng mo maranyane mo o bua ore o le lope o ngwana le lope wa elatswa go bua wena a batla go ra Motswana yo re editse loha o mora ore motho o ne se wena ne le sepoko sa gago gore Henry Letshwiti ha ka go togela bogolo yang ha itse o to go latedisa kganye gore ao mogolo o ra gore re ntse re go bona le gompieno ana ebile ha ile mo phone ka nna gore are ke ye mo phone ta ke tobetse a ba tobetse ha tobetsa gantsi o tabale ba ya presenter lene ga tama monna ya presenter le o taba mo le bana ba aba smile a tobeditse yana ta utona masisi a buare ke le lope ke ngwana le lope ke a elatswa
e be re ga tswa ba re a wa re ga o itse re ka tsatsi lepe o re o lolope kore ga go beile yalo ushwana wa ga Letshwiti Henry bana ga o itse gore o ka bata kgoro ya botso ka kae ke sene ke se solohela mo go saka yo jane gompieno gore a ba tsa monna yo wa mo parlamente wa ga Boroni Bonington South a ba mmotsa potso gore rra ka ware ko parlamenteng ga no go thopiwa ka melao ye batswana ba ne ba sa e batlele wena ware go no go le secret ballot so ke mang yo ka buang hela confidently a bua gore o ne o dumalana le Democrat ka gore ne le secret ballot so potso ye ha ne a tshwere ke Henry Letshwiti kana gongwe ya tshwere ke Sehurutsi ya ne ba tota ka ene a ragaraga ba mmotsa ba re mokaule ka ke ba batho ba ga Boroni Bonington South ba ha ba go reditse ba bangwe ba ko malapeng ba go reditse a o ra gore o thophile kgatlhanong le se tautona mototlegi raetso Masisi a ileng ko China a sena na laela ko congressing ene e tshwaretse ko Tlokweng gore o pe yo ka bong a tlhopha kgatlhanong le se ene a se eletsang le tautona Masisi o tshwanetse go timiwa top a ba gore potso ene e tshwanetse gore e botswe monna yo lare go ne go le secret ballot tautona ene o ntshitse le go because he's a dictator o na dictator le ko Tlokweng ko stadium are ke a emelela madam gra ke a emelela ke a China me ke a China na ke tsamayela le motho a le mongwe hela e bong Minister of Foreign Affairs bata bo ba setse ko parlamenteng kwa madam gra kwa me ba setse yana ba tla bo ba hitisa melao me o kana lo pe yo kana lin discipline madam gra ke batla gore le bone tale mo mpakanyetse yana mo parlamente wa Bonington South ene ha dumalana le molao wo ha dumalana ha ke ga kologelwa ka gore ne re lebeletse bile parlamente na ya matsi motsamaisa dipuisano tsa parlamente Raskela mane a dira dipalo tsa gagwe ba le bararo ba ne ba sa dumalana le molao mme le ta gakologelwa re nako eo maparlamente a kganetso ba ne ba dule mo parlamenteng they walked out of parliament so no go setse ba Democrat ba le bararo ga ba dumalana le molao yana monna yo le ene ke mongwe wa boraro jo meta utona wa dictator ra ene o na dictatile gore ba tshwanetse gore botlhe ba go tlhopha eng a ba emela ko China a go kopa le dictator o mongwe mo China ko a bo yo a sala a tlola molao wa dictator kana go mo nka bo saka wa jane a mo fofetse tota nga ba mo tsamaetse ka gore na wa araba re na ke le di kana lina le banna ntse ke a voela go le bua ke sa batho go le senya na ke le wenu ke ne ka gana taolo ya dictator hela ya kana a bobetse kgama le nane ka mo bobela a bo ke gana taolo ya dictator ibile tsatsi le o ke itse gore o ile go kopa le dictator e nngwe ka bo ke gana taolo ya go nna ke mongwe wa batho ba bararo o ra bua a thamaletse mfana wa kokazi a thamaletse ela yana mfana wa kokazi kare saka yo jane ka ba mo fofetse ka potso e latelang gore monna wa a itlhatswe batho ba ko bauto yaanong saka yo jane o jiste team o paletse go fofela monna o le gona na re tsore monna o sente a reng me gone ka re bagolo mo ngwe ne re kgona go utlwa gore monna yo a re ene ga rate dictator e go te Masisi ne re mo utlwa gore a re Masisi is a dictator ibile ene
o na se tsa tsere tshwetso la ha ne le tsatsi la bohelo ko parlamenteng gore he refused to bow down to the dictatorship of the dictator himself, who had traveled to China on that particular day. Yeah, no. Nna re santse re bela ela re ipotsa gore a ka ta go dira dio tse anong ka motsotso wa dikgobalo hela yana mme 5 years o tla tlantse le the eyes have it ya no na ke sana ke dikeleka tsa ko ga borone Bonington South ke beetse wa domkraga ko thoko ke bona gore go ra gore wa domkraga ga ka kgona sepe e be le gore go ra gore anong re sala ka baka o lengwe ba ba 4 bao wa domkraga ke tsa gore gape e hela ja ka re tsere tshwetso ya gore gongwe le ngwa re lenteng a re ntsen domkraga ke tsa gore ke gone mo go diragalang gompieno gore e be re ile dilonts a bo batho ba domkraga ba palwa ke go defender domkraga because ha ile nteng gonana ga e defender ne ke bona gore e tshwanetse gore ga o bua ka dikgwetlo tsa banni ba ko ga borone west o bua ka dikgwetlo tsa banni ba ko block 5 tsa ko block 9 dikgwetlo tseo ha o ra di bua hela tsone hela ha o di bua dikgwetlo tseo di ntsha monwana di supa domkraga wena o isu simolole go supa domkraga ka monwana dikgwetlo tseo ha o di bua hela o di bua one by one di setse bile di phutholla monwana di supa go domkraga jaanong ga o batla go emela dithopo mo a borone kana ka e hela o di emela ka domkraga mo gare ga dikgwetlo tse di kana-kana tsa batho ba la tsheleno go thata ta re o buelela domkraga go thata ke bone anong madomkraga ba setse ba opa diatla jaanong ga moshwane lo wa Botswana Movement for Democracy a itshwere sente a yalana kare utlwang ko ra bua language ya mo strateng sa Old Naledi a bua language ya batho ba kgaolwele ka utlwano le ba ko morago ba le ba domkraga ke utlwa ba gadimana yana ba bona gore na re ano lonano le to itumella motho a party isele ka right o tla ka bone moshwane wa ka o tla ka bone baragaraga ya ke sone se ileng gore nna ke dumela mo gore domkraga tota yone e lapile e heletswe ga e defender sone se ileng gore re tshwanetse re move on a re ke ra ga iswa ke batho ba di relationship ba ileng gore a go sa bereke ba move on ona ompieno ana o mongwe motsegare na a postile mo kaoleng o mongwe wa rona na a postile mo are weekend day go iwa kae ko ra domkraga go gona go senyegele ko pele. We are always looking forward to the rally tsa Ramasisi because re itse gore every time hela ga e mabua go a senyega o na senyetsa ko pele hela a senyetsa ko pele a senyetsa ko pele a senyetsa ko pele nane ke tsa gore madomkraga ka ne ke ba ga kolla maloba ke ba rakere ba kauleo ha sena kwa gore le ire thulaganyo ya gore le bitsane ka boeo le ba akanye seo because go senyegela ko pele na go tsote madomkraga ba togela hela ba batla go bona go ya go go anteng but na ke ba torere ka moswabe ba re supa ka monwana ba re moruti Tiego no a skwa re ga kolla no a skwa re bolella gore dio tse re tshwanetse gore re direng re ire ja re ba akanye jang na ke ba te so ke na ke ba bolella gona ke ba ga kolla kere no le ka bitsa bo kopano jwa maramara kana jwa neke hela la bo bitsa ka WhatsApp la bitsa kana la kopa go kopana kwa dada la kopa go kopana kwa dada ka sepiti ka dia marama ke bola go ba akanya dilo tsa lona but ha le gore le bona re go siamela e dodomele hela yana jekana nya me gona molato ha bona la ile molato nari yana we are looking forward to a rally engwe a domkraga go ruto antsa senyetsa ko pele antsa tenela batho ko pele tsadi mogolo mngwe ma bane re tsene mo house to house campaign ke ena na botsa dipotso hela tse di thata mosadi mogolo le a re na ga ke bate motho yo ga ke mati bogolo a nyibile a bua ka rona basadi bagolo le bana bagolo a bua gore a re nywe mo pelong ka re go ra bo tsene le politiki le lengwa le morale re tautura masisi a re la re nywe mosadi mogolo le ka e utile tota re ga ke mate motho
yo reng ha ba golo ba re ba bua ba re nyenywe. So re emetse gape gore a dire sengwe gompieno mo biking ena a campaigna ko Lusu la ga raetso sabelo mo aga go robale ka kagiso o na campaigna ko Lusu gore ga stola a itse gore go campaignwa kae ga go campaignwe kae gore mo maibing hela le mo gore tswa ke sedidi because puso e dule ka diphatla tsa menwana e dule ka diphatla tsa monwana so ya no ipitela le gore mo sediding yela motho a modimo ga itse gore a tshwara ha kae a lesa ha kae so ha go le phito hela no a lebala re ngo koraling kana go le loso wa lebala re ngo koraling ha le koraling wa ipuela hela gape o ta ba dirisa kora bua na ke tsoro wa ga teng ke a go draming ga drama ha ke itse kore ta ba sa bui ja ka tautona kore ta ba sa bui ka tautona bua ja ka re ke o ira dio tsa drama ka re o dira eng na kana rona ba golo ba rata dilo tse di buiwa sentra bo re sisipetse re tsitsi bana mmele re rophoga mo mmele mo re ipotsa gore banna a mme bo tautona hela gore tautona o kgona go bua jana gore re tshogile re dulwe ke bana ba phego o ka re ha re lentero ka re la ha tsa hatoga ke tsene re ipotsa gore ko re tautona modimo re mo diretseng gore a ba re netse tautona yo ntseng jana yo leng gore ga bua le wena wa bona ela gore o itse gore mo ke meleko ya sezulwini ga teng ke meleko ya meleko ya no ke di amohela tse leng gore re tshwanetse re bone gore re ntse re itsentse mo go tsone mme re leboga modimo o re sa mo dirileng sepe gore a ba dirile gore di-30 tsa October di goroge ka gore letsatsi lengwe lengwe a letla la bo le ketlola mo malatsing a gore di-30 di goroge re tle re ikgabetse re le lehatsi ga ra tswala go thelele re le lehatsi re tshwanetse re ikgabetse mme ikgabetso ya rona ke go tsenya moeteledipele yo o ta re le rona la re tsamaa re bo re tsamaa le rona re le proud re ntse re nya mme bona tautona ya rona ene nya ke tautona e se mo tabong o bana o sa itse gore na motho kwa diketše o ira sketchene ha ro a bua gore na re o tshwaetse gore gona gompieno ka na re ka weekend gona ka moso a ba bua lenaneo le le ntšha gore mo wena gore sepela halo bua lenaneo lele halo bua lele gore a le lengwe e rile le senana le heta ga nniwa hatse ga nna le review nyana a lone ga tshekwa gore lenaneo le berekile a go bereke mo wena snather here no there o takale le lone mananeo a teng a motela a le mo podiumong hala mo nela microphone ha ka ntse lenaneo o le bitsa o le halina gono go batho ba duduetsa mona ba duduetsa mme ke a itse gore ha ba bua ba eta ba re na ba re ke le ra bona sono re le madomkra ba bua ko bothokong jwa bone ba re na tota ke le ra bona story re lebile hela yana moruti nya tswela o no bua hela motho wa modimo gongwe re ta khona re lebile hela yana le rona ya no nkana re patele sa gona re ntse re tsama ra tsone dilo tsonetse re ya ha le rona itle re fila gore ra abuse ka gore ra bo re di reditse life gone ko re le ko o bua hela yana mme moruti ra utwa re go setse morago le rona ra nanabela ke le tswa rona hela go di-30 di goroge re baakanye tare ka moso morago ga dithopotse re sa le re ipaakanyetsa ke re nya mme ha lo rialo ba ka o lengwe le tswele sente batho betso ke la pile ke sale ke thola ke theogetse motsagare otlhe go le di-graduation go le di-house to house go le di-debate ke la pile yaanong ne ke kopa gore ke eme ha ke gore ba ne ke raya gore ke seka ka go robala le sa utlwa lentswe laka ka gore ka nna re ha le sa le utlwa ka moso bangwe ba le tsietsa ya re ka moso la taboga le ba lo tsieditseng gate dinku tsa me di utlwa lentswe lame dinku tsa me di a nkitse le nna ke a ditse tshwanetse le nne le re etse lentswe le mme le bananabedi re tswelle re nanabeleng re nanabella mo boammaruring re nanabella mo go tseng puso re nanabella mo botswaneng
yo montšha, Botswana yo montle, Botswana yo tletseng kagiso, Botswana yo mongwe le mongwe a tla nnang le se a se bitsang sa gagwe, Botswana yo 2 million yana wa ka se a palele ope motho gore a tshele sentle ela a tshele le mo letlepung 2 million yana na a tsaya mangwe ela a tsena mo sa tla ka rona batho ba teng ba tshela sentle thata yana le rona batho ba rona ba ha ba tshwana gore ba thoke go tshela sentle mme re le palonyana e tsena mo satle yana a re nanabeleng ko a re rapeleng mo kaolong wa mona a mpotsa gore a reng Ndaba moruti Ndaba he spoke well mo kaolong ole wa ka wa Kolontoni ne re tsena kereke mmogo he spoke well ha ke re go mo I think ke dijo tsa gagwe ke dio tsa ditsi ya no mme potso ko gore a mme re thoka motho hela yo itseng dilotsi kana re thoka motho yo o ka itseng dilo mme gape a boa gape a kgona go ragaraga gore dom kragae ha e go ka tshokane e dirile tse ratang go di dira e go tlhola entse ka menwana hela yana a o ka kgona go e ba gore ye me ka menwana one potso tshwantse gore re ipotse ka gore yo mongwe le ene na bua le ka dithutego tse dintsi tsa batho tshwantse re ipotse ne ke re ditso monna yo lo a ko thamaga o bitswa go te motaosane ke bona gore nya na ha rutega mo kalokalo ona hetsa go form 5 and then a ba ira various certificates mme ha buelela batho ba ko thamaga o tsenya mahatla mo teng ke sone se le gore batho ba ko thamaga ha re mataosane ba setse bile ba thakanya ditsebe ha ke gara mataosane a jwe ke dithopo ba tlo ba re nya e se mo mataosane wa rona so ga re bona le pelo o bona le lorato o ka itse a bo boa gape o kopanya go itse le passion ya gakgamatsana ya go lwela batho ba kwa ga lona lentswe la go le utwala ba sa le senke ba le utwa gore lentswe le la utwala mme gape se go bua hela mo ka go bua e le gape go boela gape go batho ha o thoka gore o emelle o tsene mo strateng ka dikgang tsa batho kgona go ka tsena mo strateng ka dikgang tsa batho moemedi wa motia ke o ntseng yalo tshwanetse gore a be a heletse a se ka nna setswerere sa dingwe hela sa tse dingwe a se setswerere tshwanetse gore a ba a heletse a le kompa a ntsana modimo a lo segogatse modimo a lo phatsimetsetse sa tlogo sa gagwe modimo a lona le tshwaro a tsegogatswa morena wa rona Jesu Kriste lorato la modimo rara le bokopano jwa mo boitshepo di hologelano di re lekana ba rotlhe di nne le rona di we di re kopanya gape jana ka Jesu Kriste morena wa rona amen ba gaetsho go le tsapanyana a go nne boroko a re la leng sentle ba gaetsho ka moso ke letsatsi le lengwe modimo a le ntshegogaletse modimo a le mpolokele modimo a le ntshomarelle ka Jesu Kriste morena wa rona amen good night.